Nyob zoo xyoo tshiab os, hnub no peb mus noj peb caug na. Xyoo tshiab na, xyoo no na. Hluas nkauj, no hluas nkauj Hmoob nyob no na. Hluas nkauj Hmoob kws zoo nkauj heev na. Seb na. Zoo nkauj tiag. Cov saum no yog hluas nkauj kawg os. Cov saum no tseem yog hluas nkauj kawg na. Tshuav peb tug, ob tug peb tug saum no tseem yog hluas nkauj kawg na. Ha? Ua si pem roob os. No na, peb tuaj txog lawm na. Cov hluas nkauj pem no coob li coob tab sis mas tsau tsau ntshe tsis pom xwb lauj. Tus nyob ze tuaj koom peb na. Ua, pom ncej puab dawb tiag lawm. Pom ncej qab dawb tiag li os. Kuv ntshav ntswg los los li os. Ua, sab kub dhau os. Tu siab twj ywm. Kuv cov me nyuam twg tas. Sab kub tiag li os. Tshem nej cov phaj paj thiab os, tsis pom nej zoo nkauj li os. Tshem nej cov paj na. No na, hluas nkauj Hmoob lawm phab npas. Qhib phaj paj thiaj pom nej mas. No na, tam sim no tuaj txog chaw ua si cov hluas nkauj na. Ob tug no ob tug loj thiab zoo nkauj tshaj plaws nyob rau hnub no. Tshuav ib tug me me nyob no hab. Hluas nkauj Hmoob zoo nkauj. Yaj tsim ne? Peb pub saud los saib na. Hluas nkauj hluas nraug yuav coob ua luaj. Kuv xav nkaum tshav lawm xwb. Li mas. Tam sim no peb tab tom nqis saum ntuj ceeb tsheej rau qab ntiaj teb. Mus hauv ntiaj teb. Peb nqis puag pem los mus rau nram ni lawm. Tshav kub tas. Muaj cov me nyuam hluas nkauj nrad zoo nkauj xwb. Me aiv. Mus saib hluas nkauj Hmoob zoo nkauj coob coob. Ob, tuam qaub tsis tau muag ne, tau tuaj tuam qaub muag thiab na. No cov hluas nkauj no tuaj tuam qaub noj. Ab Npis, koj noj dab tsi os? Maiv Lis koj ne? Noj taub. Kuv zoo nkaus lawv twb tsis muaj taub li ne. Lawv twb tsis muaj taub ne. Thaij tas, thaij tas thov saj thiab na. Thov saj thiab. Thov thaij tas cov saj. Cov no tab tom tuav tau tej qab qab no. Muab qhov koj rau tod. Mas cas ni mas li. Hluas nraug Hmoob zoo. tsis kav tiag. Tuav duab los no. Ha, mej lauj kag. No ne, lawv noj qos qab tiag tiag li os. Zoo nkauj heev, noj qos qab tiag tiag. Ok. Tsam no peb yuav los mus tsev los. Mas nyob zoo nej os, peb caij ho ntais Tshiab Tub na. Nyob zoo las hais nyob zoo. Nyob zoo, sib ntsib dua lwm xab niaj lwm xyoo os. Nej twb qhauj neb tug hluas nraug los? Nyiam. Wb tias cas Lem tsis tuaj hais tias Suab na, koj twb muaj kuv lawm cas koj tseem tuaj nyob tej no thiab. Ua cas koj tseem tuaj nrog neeg nyob raug rig no thiab na. Bye bye os Yaj Tsim os. Maiv Lis, bye bye os. Bye. Hais tias sib ntsib dua lwm xyoo os. Sawv daws hais, hais tag nrho. Sib ntsib dua lwm xyoo os na. Bye bye. Bye bye. Ab Npis khawm khov khov na. Ab Npis khawm khov khov.